è il più grande aspetta aspetta capriola parla però parla oh mi sono toccato a me no bastardi il telefono vado vado staccola no no staccola aspetta oh aggisci a chi suona il volo d'angelo no no la cazzola in versione move ola no la cazzola non la faccio ma scendi ti fai male no babba o la mia Sì, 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 sì.